Bienvenidos. Noticias dentales. La COVID aumenta los casos de bruxismo, un hábito patológico para la mandíbula y que puede afectar a las cervicales. La incertidumbre en la que nos obliga a vivir la pandemia de la COVID sin un horizonte claro nos ha forzado a aprender a vivir día a día. Esta situación está ocasionando un aumento de los trastornos mentales, de los cuadros de ansiedad y de estrés. Y esto lleva a un incremento de los casos de bruxismo, según han alertado los dentistas. Los médicos alertan de que apretar con fuerza la mandíbula, además de provocar el desgaste de los dientes, puede también llegar a romperlos y afectar incluso a las cervicales. El estrés asociado a la pandemia ha duplicado los casos de bruxismo en consulta. Según los especialistas consultados por Agencia Atlas, el bruxismo es una patología que consiste en apretar de forma inconsciente la mandíbula o incluso rechinar los dientes, que se da generalmente mientras dormimos. Este hábito se puede convertir en patológico puesto que, según los médicos, nos puede acarrear diversos problemas como desgaste en los dientes, dolor muscular o cefalea, falta de sueño, enojo al despertar. Para ello recomendamos usar el sistema TMJ. Relaja los músculos de la mandíbula, alivia la presión de la articulación temporomandibular, limita el bruxismo, reduce el dolor de cabeza, cuello y cervicales. Diseñado a medida que habrá de colocarse cada noche para dormir y que ayudará a controlar los nervios para conseguir un descanso más saludable. Base con forma aerodinámica, para la descompresión de las articulaciones. La lengüeta entrena la posición de la lengua para que ocupe su posición correcta, evita el empuje lingual, el rechinamiento, la deglución visceral y otros factores que contribuyen al desorden de la articular. Escudo lingual controla la posición de la lengua. Efecto de una doble guarda bucal, con costados verticales que limitan el bruxismo. Nosotros podemos ayudar. Llama o WhatsApp 527714169887. Quiero Sistema TMJ. Dale like y inscríbete. Gracias. Bienvenido.